Китай календарӗпе 2023 ҫул хура кролик паллипе иртӗ. Астрологсен сӑмахӗпе, ҫывхаракан ҫулталӑк вӗҫленсе пыраканнипе танлаштарсан самай лӑпкӑрах пулмалла. Куславкка районӗнчи Куснар ялӗнчи Владислав Казаков тӗрлӗ ӑратлӑ кролик ӗрчетет. Нумай пулмасть унӑн хуҫалӑхӗнче хура тӗсли те пурӑнма пуҫланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӑрӑм хӑлхасене юратса пӑхаканпа курса калаҫрӗ. Молодой еще, еще молодой. Владислав ачаранах чӗрчунсемпе ҫывӑх, килкартинче яланах выльӑх пулнӑ. Сутлӑха мар, чуншӑн. Ытармалла мар хитре павлинсем, тӗрлӗ чӑх-чӗп, фазансем, кӑвакарчӑнсем, килти чӑн-чӑн зоопарк. Тунсӑх пуссан картише тухатӑп та пӗри юрлать, тепри сас парать те чун савӑнать, тет хуҫа. Малашне Владислав Казаков хӑйӗн хуҫалӑхне страуссем те кӳрсе килесшӗн. Анчах тем тесен те кроликсенчен ҫывӑхраххи ҫук уншӑн. Кролик качап-чаранпа усрап. Икӗ ҫул всего лишь кроликсӑр усрамасӑр пурӑннӑ салтак кайнӑ ҫул. А так хама саккӑртан астӑныран до сих пор кролик усрап. Ир тӑрсан та хӑй ҫийӗччен кроликсем патне тухать, теҫҫӗ шӳтлесе ҫывӑх ҫыннисем. Кашни ир пирӗн пуҫланать ӗнтӗ манӑн ӗҫ вӑхчи. Кроликсене апат парса. Кролик лӑпкӑ та ачаш чӗрчун. Умран апат каймасан, айӗнче таса та типӗ улӑм пулсан урӑх нимех те кирлӗ мар вӗсене. Кулленхи сӑй хушшинче ҫӗрулми, кишӗр, комбикорм. Куккурус тесен клеткӑран та тухса тарма хатӗр. Владислав Строкач ӑратлисене ытларах кӑмӑллать. Хура-шурӑскер 70 сантиметр вӑрӑмӑш ӳсме пултарать. Ҫак самай тӗрекленсе ҫитнӗ чӗрчуна пысӑк шанчӑкпа усрать хуҫи. Пушкӑртран илсе килнӗ аҫа ӑрачӗ аван пуласса шанать. Паян килкартинче виҫӗ тӗрлӗ вӑрӑм хӑлха пурӑнать. Ыттисенчен ку сакӑр-тӑхӑр чӗпӗ тӑвать и чӗпписем питӗ лайӑх пӑхать. Шурӑ великан ӑратли те хӑйне май кӑсӑклӑ та хитре. Ҫитес ҫул хура кролик паллипе иртет. Владиславӑн ун пекки те пур. Хура кролик ҫулталӑкӗ 60 ҫулта пӗрре килет теҫҫӗ. Владислав Казаков хуҫалӑхӗнче те вӑл сайра тӗл пулать. Хальлӗхе пӗртен-пӗрре. Хуҫалӑхра йӑм-хура тӗслӗ ӑҫтан тупӑннине Владислав хӑй те пӗлмест. Кашни ӑратӑн ҫурисем хура-шурӑ е чӑлт-шурӑ. Кӑҫал вара кролик ҫулӗ тӗлне юриех тенӗ пек ҫакӑн евӗрри ҫуралнӑ. Ку аван паллӑ. Астрологсем ҫӗнӗ ҫулпа пӗрле пурнӑҫа ҫемьере телей, пулӑхлӑх, ырӑ улшӑнусем килессе шантараҫҫӗ. Владислав та ҫакӑнпа килӗшет. Кролик хӑйне хӑй хитре животный. Надеюсь, ҫӳле те ҫамрӑк пулать. Хитре, кӑмӑллӑ, дружно те спать. Ну, ҫамрӑк те пултӑр. Турри пулӑшсан пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.